Inda kulli masjid, bila kamu nak pergi ke masjid, pakailah perhiasan kamu. Perhiasan di situ maknanya libas, memakai baju. Sedangkan tentang perhiasan itu haram dijelaskan dalam hadis, uhillu dzahab wal harir lil unsa min ummati wa uharrimuhuma lirrijal. Aku halalkan emas dan sutra untuk perempuan dan aku haramkan bagi lelaki. Yang ke-6 adalah, kalau kita tengok Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dia pakai uslub di awal itu adalah i'jab. Alif Lam Mim. Bagaimana sami'in, pendengar itu, dia ada i'jab, mengagumi. Kata-kata itu di mana-mana sama. Alif mereka dah lama dengar, lam huruf memang biasa mereka pakai, mim ada yang selepas itu yang ingin disampaikan. Zalikal kitabula raiba fi. Kenapa tak terus saja zalikal kitabula raiba fi? Kenapa tak terus saja wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin? Kenapa Yasin lebih dulu? Supaya sami'in ini fokus. Semua yang mendengar ni dia dengar, diam dulu. Jadi kalau bahasa Al-Quran dia guna alif lam mim, alif lam ra. Tapi dalam budaya kita Melayu, biasa di awal-awal dia buka dengan pantun dulu. Jadi kadang di beberapa tempat pantun. Saya pun kalau puan-tuan dengar Ustaz Somad bagi tazkirah, anak raja menangkap balam, balam ditambat di tengah laman. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya tuan macam belum makan. Itu sebenarnya sebab orang manakala dia pertama bersua itu dia rasa asing, dia belum lagi rasa selesa. Tapi manakala dibuka dengan pantun, dibuka dalam Islam pun begitu. Manakala orang berjumpa, dia ada doa orang, mendoakan orang. 3 paling tidak doa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ajaran Islam. Tapi al-muhafazatu 'alal qadimis salih, yang lama-lama dari agama kita bawa, wal akhdhu bil jadidil aslah. Ada yang baru-baru dari adat istiadat kita, selama dia tidak bertentangan, bercanggah dengan syariat Islam, kita pakai pantun, apakah itu syair, apakah itu kalimah-kalimah yang baik, lembut di hati, berkenan di telinga. Ini kita pakai untuk supaya orang rasa selesa. Kalau dah hati terbuka, maka yang lain insya Allah sampai. Tapi kalau dari awal-awal kita dah marah-marah, mengamuk-ngamuk, orang pun dah mulai tertunduk, yang ada dalam fikiran dia, bilalah agaknya penderitaan ini segera berakhir. Bagaimana supaya lalu kemudian di mana tempat orang dah tahu bahwa tazkirah Abdul Somad itu dia tahu pasti 60 menit akan berakhir. Jadi dia tahu. Kadang di banyak tempat kadang orang tak tahu ini lama ke, ini kejap ke. Ada satu tempat saya pernah bagi tazkirah di masjid. Di meja tu ada 3 lampu, warna kuning, warna hijau, warna merah. Saya sangka ini Dewan Hakim Musabaqah Tilawatil Quran. Saya tanya pada pengerusi masjid, ini meja ni Hakim Quran? Tak Ustaz, ini memang untuk Ustaz bagi tazkirah. Kenapa ada lampu? Sebab ada beberapa Ustaz dia tak tahu bila nak berhenti, kami bagi lampu merah. Kuning siap-siap lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah di pusat dakwah semua lampu hijau. Maknanya berterusan lah ni. Tapi alhamdulillah ada ustaz nanti akan bagi tahu. Ustaz Somad nampaknya waktu kita dah selesai. Selepas itu yang ke-7 yang akan kita sampaikan ini, kita bagi pada 2 metod. Yang pertama maudhu'i, yang kedua tahlili. Kita nak sampaikan metod yang mana? Kalau maudhu'i, ambil contoh Ustaz Somad tolong nanti sampaikan tentang fadilah bulan Rajab. Tentu yang pertama makna Rajab. Rajab diambil daripada kata tarjib. Tarjib adalah ta'zim. Makna Rajab mengagungkan, maka agungkanlah Allah.
Adapun ayat Quran, pertama makna lughatan, wastilahan, ayat Quran, hadis Nabi, kata-kata ulama, lalu kemudian apa yang akan boleh kita buat. Ini disebut dengan maudhu'i, satu tema am, selepas itu kita buatkan isi. Ini yang dilakukan oleh Imam Nawawi dalam Riyadhus Shalihin, Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah dalam Sahih Al-Bukhari. Itu pun semua adalah maudhu'i. Metode yang kedua adalah tahlili, analisa. Misal kita nak sampaikan sifat orang bertakwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Siapa orang bertakwa itu? Kita tak perlu ambil sana sini, ayat itu saja kita teruskan. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghaiz wal 'afina 'anil nas walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Cukup 6 itu saja. Maka saya selalu kalau bagi tazkirah itu pakai number. Tajuk kita pada kesempatan ini adalah 6 sifat orang bertakwa. Tajuk kita pada kesempatan ini adalah 3 sifat perempuan yang salihah. Tajuk kita pada kesempatan ini karena saya merasa selesa dengan metode yang saya pakai ini. Sehingga kadang saya tak bercakap. Ada orang yang boleh bercakap dalam 50 minit, semua dia bahaskan dari mulai kutub utara hingga kutub selatan. Dari musim panas hingga musim sejuk. Saya termasuk yang tak pandai macam itu. InsyaAllah masa kehadapan Pusat Dakwah akan mendatangkan untuk memperkasa da'i. Kita datang juga da'i-da'i yang boleh bercakap macam itu. Tapi saya pakai 2 metode tadi. Apakah pakai tahlili atau guna maudhu'i, supaya dia tersusun tertib, supaya cakap kita tak pergi ke mana-mana. Termasuklah macam sekarang ni, saya susun dari awal, dari mula sebelum datang sampailah nanti pada last kali akhir. Yang ke-8, dari mana bahan-bahan ini kita ambil? Macam orang memasak. Di mana-mana memasak itu cabai, bawang, kunyit, lengkuas, lalu daun salam, serai, garam, itu semua. Tapi ada yang pandai menjadi tom yum, ada yang pandai jadi asam pedas. Bahan dia sama. Ini yang pertama sekali tentu balik kepada Al-Quranul Karim. Kita memang Quran, semuanya balik pada Quran. Jangan sampai kita bagi tazkirah, selepas keluar ada orang bertanya, apa yang dia baca tadi? Entah, ayat tak ada, hadis tak ada, apa pun tak ada. Jadi apa yang dia sampaikan? Entah, semua gelak kikik-kikik, selesai. Jadi mesti ada pokoknya, ada kuahnya, ada bumbu-bumbunya, ada garamnya, lengkap semuanya. Tapi yang namanya kesempurnaan tentu tak ada. Kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada sahabat kami, dia pergi ke satu tempat makan. Kambing panggang number 2 di dunia. Selepas makan dia rasa biasa je. Tanya. Kata, kamu ini kambing panggang number 2 di dunia. Iya. Kenapa rasanya biasa aja? Yang sedap tuh number 1. Jadi rasa ni memanglah tak sama. Kadang lain lidah. Tempat yang sama, gulai yang sama, memasak yang sama, tapi lidah yang merasai beza. Kalau sudah cerita tentang rasa ini, maka rasa ni tak boleh diceritakan oleh kata, karena kata terlalu miskin untuk menceritakan rasa. Jadi tentang rasa tazkirah, saya rasa senang lah kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah. Kata yang satu saya tak senang, dia macam nak mengamuk aja. Kata yang satu saya suka dia bagi tazkirah. Kata satu lagi dia bagi tazkirah tu cepat, macam dikejar-kejar orang. Jadi memang ada beza. Ini kita serahkan. Ini ikhtiar dari kita, dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ambil dari Quran. Kalau ada ayat Quran ni kita tak faham, kita buka tafsir. Tafsir yang paling ringan, yang sama jumlah ayatnya dengan tafsirnya, ditulis oleh Al-Hafiz
Abdurrahman As-Suyuti dengan Al-Hafiz Al-Mahalli, yang kita sebut selalu dengan Jalalain. Jadi saya sampai hari ini bila ada gharib-gharib yang tak faham kata dalam Quran, buka Jalalain. Bila saya ingin tafsir bil ma'thur, saya suka pada tafsir ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, itulah dia tafsir Al-Quranil Azim. Sebenarnya Tabari, Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari dengan Ibnu Katsir sama, cuma sanad Tabari ini panjang betul. Haddatsana, amba'ana, akhbarana, an fulan, hingga kadang baca sanad lama-lama kita lupa mana matan dia. Nah, jadi sanad ini dipotong oleh Imam Ibnu Katsir, maka saya lebih pada buka Ibnu Katsir. Lalu kemudian kalau kita suka pada ada sejarah, ada cerita-cerita di dalamnya, ini elok betul kalau kita buka Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'thur, Imam Suyuti. Atau kita buka pula Tafsir Khazin. Atau satu lagi Tafsir Ats-Tsa'alabi. Walaupun beberapa tafsir ini kata setengah ulama dihindari sebab di dalamnya ada Israiliyat. Tapi dalam Israiliyat wal Maudu'at, Israiliyat ini ada yang kita tolak 100%, tak boleh pakai. Itu kalau Israiliyat bertentangan, bercanggah dengan akidah. Tapi kalau Israiliyatnya dalam masalah tarikh, sejarah, tak ada menyentuh akidah, tak apa. Macam Fir'aun mengejar Nabi Musa. Nabi Musa membawa Bani Israel. Jumlah Bani Israel yang dibawa oleh Nabi Musa itu 600.000 orang. Itu diambil Ibnu Katsir dari Israiliyat. Tapi termasuk Israiliyat yang kata Nabi, hadithu wala haraj, silalah ceritakan, tak jadi masalah. Tapi kalau dia bercanggah tentang masalah akidah, maka ini tak boleh. Manakala Nabi Nuh alaihi salam naik sampan yang besar, lalu semasa di sampan, maaf beribu maaf, semua binatang-binatang ini mengeluarkan kotoran. Lalu selepas itu kotoran pun bertimbunlah di sampan tadi. Bila nak dibuang ke laut, Nabi Nuh tak mahu laut kotor dan ikan makan kotoran. Lalu maaf dia sapulah belakang lembu, maka keluarlah dari situ khinzir. Keluar khinzir, lalu khinzir pun memakan semua kotoran tadi, tapi masih ada sisa-sisa baki-bakinya sikit. Maka dia sapu belakang khinzir tadi, keluar pula lah anjing untuk menjilat. Nah, ini Israiliyat. Orang suka mendengar, inilah yang saya cari-cari ni. Tetapi kalau kita nak sebutkan, ya, jangan sampai Israiliyat ini menyebar. Ada satu yang ditulis ulama Al-Azhar, Al-Israiliyat wal Maudu'at fi Kutubit Tafsir. Bila kita nak bahaskan tentang hukum hakamnya, maka kita tengoklah tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran Imam Al-Qurtubi. Cuma yang agak sikit masalah bagi kita yang bermazhab Syafi'i, Imam Al-Qurtubi ini mazhab dia Qurtubi Cordova. Cordova ni Spain, mereka dulu Andalusia, mereka ni Maliki. Tunisia, Aljazair, Al-Maghribi, Maroko, Mauritania dengan Andalusia, mereka ni Maliki. Sedangkan kita Syafi'i. Maka yang banyak fiqh Syafi'i, tafsir Al-Qiyah Al-Harasi. Lalu kemudian kalau kita suka pada tafsir bir-ra'yi, maka tafsir yang paling besar dalam tafsir bir-ra'yi ini ditulis oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Mazhab dia Syafi'i, meninggal tahun 606. Nama kitabnya Mafatih Al-Ghaib, kunci-kunci yang gaib-gaib. Memang segala yang gaib-gaib. Sampai-sampai para ahli tafsir berkata, fihi kullu syai', semuanya ada dalam tafsir Al-Kabir. Karena dia tafsir yang paling besar, disebut dengan tafsir Al-Kabir. Fihi kullu syai', di dalamnya semua ada, illa tafsir. Di dalam tafsir semua ada kecuali tafsir. Saking kan banyaknya, ada cerita, ada kisah, ada itu, ada ini, ada hukum hakam, sampai orang lupa bahawa itu adalah kitab tafsir. Jadi jangan baca Quran, fahami sendiri. Manakala saya mengajar, datang seorang penuntut, student. Ustaz Abdul Somad,
Ya. Saya dah baca Quran. Saya baca di Quran tu nampaknya jilbab, hijab perempuan itu terserah dia. Dia nak pakai boleh, tak pakai pun tak apa-apa. Awak baca dalam Quran? Iya. Saya dah lama baca Quran, tak nampak ayat itu. Mana ayat yang awak baca itu? Ini dia Ustaz. Saya tengok. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Rupa dia baca terjemahnya, hendaklah mereka memanjangkan jilbab mereka. Kata dia, ini kan hendaklah. Maknanya siapa yang hendak, hendak, yang tak hendak pun tak apa. Kata saya dah lama mendengar hadis dhalla wa adalla, tapi baru inilah jumpa orangnya. Baca sendiri, terjemah sendiri, fahamkan sendiri, sesat beramai-ramai. Ada seorang perempuan, seorang jamaah, lelaki, pakai cincin emas. Kata saya, dalam Islam kita tak boleh pakai cincin emas. Kenapa awak pakai cincin emas? Ada dalam Quran boleh, Ustaz. Ada dalam Quran? Ada. Mana ayatnya? Nih. Ya ayyuhalladzina amanu khudzu zinatakum inda kulli masjid. Kalau kamu nak pergi ke masjid, pakailah perhiasan kamu. Inilah dia. Tak boleh baca Quran, fahami Quran. Makna ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Bila kamu nak ke masjid, pakailah perhiasan. Ayat itu ada asbabun nuzulnya. Asbabun nuzul ayat itu, dulu orang kafir Quraisy Makkah itu, beribu maaf, bila mereka nak pergi tawaf ke Masjidil Haram, mereka itu oryanon talik, tak pakai baju. Maka kata Allah SWT, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Bila kamu nak pergi ke masjid, pakailah perhiasan kamu. Perhiasan di situ maknanya libas, memakai baju. Sedangkan tentang perhiasan itu haram dijelaskan dalam hadis, uhillu dzahab wal harir lil unsa min ummati wa uharrimuhuma lirrijal. Aku halalkan emas dan sutra untuk perempuan dan aku haramkan bagi lelaki. Quran. Bahan utama tazkirah kita adalah Quran. Yang kedua adalah hadis. Dalilnya mana? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang dibawa Nabi Muhammad SAW, ambillah. Dari mana kita tahu sembahyang subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, 2 berbunyi, 1 tak berbunyi, ada asar tak berbunyi. Itu semua ada dalam hadis.